Ô toi, espace de mes songes, fauteuil d'une prophétie qui se réalise, bureau portant les écrits de toutes nos vies, le pouvoir de la chambre noire s'active aux portes de mon esprit. Mes doigts effleurent délicatement les touches de ce clavier dont les lettres s'effacent à forcer l'inoubliable. Mes sens sont en éveil, du tactile au pouls vibrant du sang bleuté qui bouillonne dans mes veines. Les visages des géants les plus grands de mon existence défilent sur la scène du spectacle de mon sommeil. Ma voix retentit dans les échos de nos souvenirs, se lier à la plus grande prophétie. Ils sont moi, je suis eux, nous sommes tout. Dans l'alliance, aux contrées de l'infini, un ordre aux dieux très anciens allume les torches des souvenirs en ébullition au cœur même de notre mémoire génétique. Énigme à n'en plus finir, attiré par les mystères, fondement même de ton insomnie. L'architecte vous parle en langage binaire avec cet haïzou, ce néphilim, c'est soit écrire ou mourir. Cet audible est une offrande, un souvenir qui refait surface et résonne dans les oreilles de ceux qui vivent leur esprit dans d'autres galaxies. De ton état d'âme, par la Keltia connexion, le métamorphe te salue aux côtés des portails, au royaume de ta métaditation. Ô femme sacrée, plantant un olivier dans son jardin, avec l'espoir de faire revivre l'origine d'un monde qui s'émerveille à chacun de tes regards. Tu poses la main sur son écorce, le flash te choque. Tu t'écroules et tombes dans le puits, là où réside le métamorphe. Tu écoutes sa voix venue d'ailleurs, pourtant l'auteur pleure ta perte devant sa feuille. Dans le sacrifice inaudible, sa monnaie d'échange est la trotteuse du temps de sa propre vie, offerte toutes les nuits, à minuit pile. Un marathon dans le labyrinthe de la morale, RA flirte avec EA et dessine avec lui des figures géométriques entre les lignes du programme. Le djinn de la magie, enchaîné par les bracelets dorés qui entourent le visage de leur sacré, lui rappelle sans cesse qu'il doit se sacrifier pour honorer ta destinée. Sensibilité axée sur l'hommage de ceux qu'il aime, seul dans le noir. Il combat dans cette cage de verre contre l'homme en noir. Avec lui, c'est Dr. Jekyll ou Mr. Hyde. Le chemin est encore long, l'image d'un faune les yeux fermés, en paix sur son rocher, n'est encore qu'un rêve aux confins du royaume du maître des illusions. La voix d'un ange, dit-il, héritage d'une lignée que même les élites ont oubliée. Ses frères l'écoutent, ses sœurs le rêvent, les deux genres sacrés assemblent à chaque mot-clé les pièces du plus grand puzzle formant la plus belle énigme que ce monde n'ait jamais portée. Silhouette noire qui s'incline à l'heure magique, elle tend sa main et réclame l'un des engrenages de l'horloge de sa vie. Une histoire pressante où les secondes sont les lames de rasoir qui lacèrent chaque parcelle de son existence. Casque sur tes oreilles, les mots de l'auteur mystique te font ressentir le pouvoir des passeurs d'âme. Seuls sur leur barque, pour te sauver du royaume de la folie, ils sont les maîtres des clés de ton code génétique. Voici venu le temps de celui qui est le plus doué, celui qui porte à bout de bras la lanterne à la flamme bleutée. D'une petite piécette, tu le remercies de t'avoir fait ressentir la vérité sur ton identité. La barque s'entrechoque sur la berge du royaume des merveilles. Un pas sur le bois humide de tes efforts, tu regardes une dernière fois celui qui t'a fait passer de l'autre côté. Posant son chapeau sur son cœur, il te murmure que l'horloge tourne et qu'il est temps de te dépasser. Tu es ici au cœur même de tes pensées. Devant toi se dessine cette fameuse forêt aux brumes argentées. L'herbe sous tes pieds se fait de plus en plus luxuriante, reflétant la densité de tout ce que tu as enduré. Et Tlek est là aussi, à chaque arbre, ses sabots claquent. Pince-mi, pince-moi. Il effleure ton épaule droite et rit au-dessus de la gauche. Il te demande d'avancer vers la lumière bleutée, l'endroit légendaire où tes songes sont exaucés. N'aie pas peur du petit faune, car il est l'allié de ce que tu crées par la magie
de ce que tu es. Sa flûte est accrochée à sa ceinture. Ce n'est pas l'heure de t'envoûter. Pour toi, ce sera le violon dont les cordes vibrent sur le chemin de ta fierté. Arbre nordique en haut de la colline, le grand chêne te l'a dit, il demeure l'Yggdrasil de ta vie. Rapproche-toi de l'arbre sacré qui se transforme à chaque pas en buisson ardent jusqu'à devenir le pommier d'Ève et d'Adam. Dans tous ces souvenirs, passés et futurs, se mêlent dans l'instant de ton esprit. Trouble de l'identité multiple, l'auteur pagan fusionne avec son entité sacrée et parvient à se connecter à la fréquence de ton histoire de vie. Le faune et l'auteur, le djinn et sa magie sont les génies qui te narrent la plus grande histoire de notre vie. Lève la tête fière, cueille donc la pomme de ton être. Son jus coule le long de tes lèvres, tout ceci n'est pas un piège, le serpent est riche de sentiments. Etlek danse autour de toi, il est heureux de te voir enfin vivre par ton éveil. Les mots blancs de l'auteur sprintent dans le noir de sa feuille. Un murmure se fait entendre, peut-être la complainte de ton savoir retrouvé et de tes connaissances. Etlek pose la main sur ton dos et t'invite à continuer ton chemin. Sur le parcours de ton destin, le faune te raconte les légendes qui ont créé les terres que tu foules par ton instinct. Tout commence par le silence. Un soleil éclatant annonce la venue de celle qui voyage dans le temps. Tintement cristallin, flûte de Pan, les fétisses les tresses des nymphes de Pan. Grandeur des valeurs, enchanteresse intemporelle, les effluves laissés dans le sillage de leurs ailes caressent le cristal bleu au pied de la rose géante des merveilles. Reflet bleuté de ce que tu es, dans le cristal, ta magie dessine les contours de ton amour. Le grand silence n'est pas amer, le faune murmure dans ton oreille le nom de la source. De l'autre côté du miroir, tu touches la paroi du cristal. Tu es parvenu à la fin de ton voyage. Tu expires ton dernier souffle au pied de l'olivier de ton jardin. La surface du cristal vibre par ton contact. Ta main plonge dans les méandres de ton âme. Tu regardes une dernière fois le faune, l'allié qui fait passer ton âme. Dis-le-moi encore, petite flamme, dis-le-moi encore que tu ne m'as pas oublié et que depuis tout ce temps, tu m'as toujours aimé. Une larme de fierté coule pour tout ce que nous avons éprouvé. Voici l'entrée de ton royaume désormais, celui que l'on nomme le monde des piliers, celui que tu as créé. Les doigts de l'auteur ralentissent sur son clavier. Les yeux fermés sur ton immensité, il se condamne à écrire la suite pour que tu vives ta destinée. Oh, je t'en prie, n'aie pas peur de ce que tu es. Pose donc sur ta tête la couronne aux cristaux que l'imaginarium t'a laissé. Repose-toi donc sur le trône de ton royaume, celui que ton héritage t'a légué. Le faune danse sur ton couronnement, dans la salle ta cour s'incline devant sa nouvelle majesté. L'un d'eux élève sa voix avec espoir et toute sa foi, posant sur le sol un genou riche de valeur, l'épée sacrée des plus paralysés dans son rocher. Sa lame ne sert que ceux qui apprennent aux autres à surmonter la peur. Le son de la flûte de Pan accompagne ton sacrement. Ils sont tous là, de tes ancêtres jusqu'à celui qui s'est éveillé dans ton sang. Le chevalier lève sa lame étincelante vers le ciel et scande la résurrection de ton nom. La salle du trône vibre du vacarme, de la somme de tes victoires. Le passeur d'âme est ton allié, ton conseiller, ton catalyseur qui te nourrit de mots magiques, dont le mana est l'élixir de ton authenticité. N'oublie jamais, mon ami, du faune à l'auteur, ils te font cette confidence. Ils t'aideront tous les trois avec la divinité qui est en toi, à régner au cœur même de Keltia et de ton plan. Souris et pars en paix, car tu es désormais digne de mon rang.